Koma izizi zikuchitikadi mmadziwawa a George Kasakula akupepesa kwapita Mutharika chifukwa ankanyoza kwambiri. Zamawa sizidziwika tisamale pakamwa. Zina langa ndine George Kasakula, ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa President dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowa nena yowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi First Lady ndi ena onse amene ali nawo amakhala nawo ka kuchipani cha DPP ndi ena onse ndifuna ndapepese kuchokera pansi pa mtima wanga. My name is George Kasakula and I'm Director General of Malawi Broadcasting Corporation. I've come on TV to apologize to the State President, Professor Arthur Peter Mutharika, for all the things that I said and kind things I said about him and about his candidature. Malawians have voted for him. Millions upon millions have voted for him. So he needs our respect and royalty. So that's why I've come on TV. Thank you very much to our viewers and the listeners. Sikomon Togosa. Tiseke maso tipemphere. Wolemekezeka ndinu Yehova Tate Mulungu wamphamvu zonse. Mulungu wosintha nyengo, Mulungu wosintha zinthu zosayembekezereka kukhala zoyembekezereka. Yehova tikuyamikani chifukwa chakuti munali kumbali yathu pa 16 September potichosera zigawenga, pogwira mafumu olusa, mafumu ankhanza pokwagwira pakamwa. Komanso ndinu Yehova amene mumaseka njira zolakwika zimene oyipa amafuna kuzigwirisa ntchito kufuna kuti awolokerepo kuti akazunzire ana wanu mchigawo kapena mmakwalala. Iniyo mumaseka njira zimenezo ndipo mumasungunula mitima yawo. Mumasungunula mitima yawo. Ambuye tikukuyamikani kwambiri chifukwa cha kusintha zinthu kuno ku Malawi pokutichosera azisogoleri ankhwinthi, azisogoleri ouma mitima, azisogoleri amene ali oyipa, azisogoleri amene amalakalaka za miyazi yokhayoka, azisogoleri amene amalakalaka za iwo okha amene samva zonena za munthu, azisogoleri ankhanza, azisogoleri okhutisa zimimba zawo zokha, azisogoleri osalabadira miyoyo ya anthu anu amene inuyo munawapasa iwowo kuti azawasogolera, amene amangowerenga kuti iwowo ndi iwowo, asogoleri ozimva, asogoleri amene amazenga kuti iwowo ndi anthu oganiza moposera kwambiri wina aliyense, azisogoleri amene saganizira za miyoyo ya wanthu. Ambuye tikukuyamikani chifukwa chakuti mwakwanirisa kuti menyera nkhondo ife kuno ku Malawi. Ndipo ndikuperekanso chiphunzitso kwa azisogoleri ozitukumula, azisogoleri osamva ankhutukumve, amene amangowerenga za iwo okha, amene ana wanu samawatenga ngati iwo ndi anthu, koma iwo okha inuwo ndi mabanja awo ndi azibale awo ndi amene amazitenga kuti ndi anthu amene ali apamwamba komanso opambana andi ofunikira kwambiri kuposera anthu anu amene munawapasa kuti iwo asogolere. Ambuye tikukuyamikani kwambiri, mulemekezeke mutamandike Yehova chifukwa cha chimenechi. Kumwamba kulemekezeke mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu. Ambuye tapempha zonse zikulekeza. Amen and amen. Lero lino pa 6 lero lino October 2025 ndabweraso mbale wanu komano sikwambiri kwenikweni. Choyamba wani tikungopereka ulemu kumwamba kuti kumwamba kulemekezeke kwambiri, komanso Yehova na malenga amene ndi mwini wa dziko ili alemekezeke, amene amalonga ndi kuzoza mafumu, komanso amene amachosa ndi kugwesa mafumu amwano ozitukumula osamva ankhutukumve, amene amawerenga za iwo okha, amawachosa ndi kuwasisa ndi kuwapasa chiphunziro kuti iwo watengerepo phunziro kuti mwina
mwina ngati ndikotheka amene ali obwera kumbuyo asachite so mistake, ngati ndikotheka iwo omwewo ngati angazabwerere asachite so mistake, azindikire kuti kumwamba kuli Yehova amene ndi mwini amene amalonga maufumu. Ndikuzindikira kuti IMCP matama onse, kuzikuza konse, kuzikweza konse panopa kwatha. Ndipo ngati simutengerapo apapo chisanzo ndi kusintha ngodya zanu, ndi kusintha mayendesedwe anu a boma, ndi kusintha makamaka mayendesedwe anu system yanu ya chipani chanu, ndikufuna ndikusimikizireni boma ili simuzalilamuliranso ever forever. Ndikuti ngati simutengerapo phunziro, ngati inuyo simusintha system yanu yakayendetsedwe kanu kachipani mukalowa mboma, ngati inuyo simusintha system yanu yakachitidwe kanu kazinthu mukalowa mboma, ngati munga mapitirizebe kuzikuza ndi kumazitukumula, tikufuna tikuwuzeni kuti Yehova Mulungu kumwamba aliko amene amagwesa mafumu ozikuza, amene amagubuduza mafumu onyada, amene amagubuduza mafumu ozitukumula, ndikuagwesa, ndikuasisa, ndikusisa mbendera zawo zonse, ndikutenga ozichepesa ndikuakweza. Bible makamba kuti ndi Yehova Mulungu amene amasisa ozikweza ndikukweza ozisisa, amene ndiye Yehova amene timamuziwa ife, ndi amene timamukhulupirira ifeyo. Ndiye tikufuna tikupaseni warning, munkatamika, munkanyada, munkatumbwa, munkayankhula mwandithe kumayankhula nkumati ifeyo mpaka na 2063. Lero lino tikufuna tikuwuzeni kuti 2063 mene mumayikamba ija, ngati iniyo simusintha ndikuti izakhala 2063 imene muzakhala muli kuzuwa ku opposition muli kosusa. Mawu awa muagwire ndipo muasunge m'marekodi anu. Kaya ndinu a media, kaya ndinu ama broadcasting corporation, a private, kaya ndinu aboma, mawu amene wa muasunge. Ndikubwerezaso ndikuti ngati 2063 mene maikamba ija kuti muzafika mukulamulirabe mpaka 2063 ndipo simuchoka. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti ngati muleke kusintha system yanu yakayendetsedwe kaboma mukalowa mboma, ngati muleke kusintha system yanu ya kuchipani kwanu, ngati muleke kusintha ngodya zanu zimene mazigwirisa ntchito kuchipani kwanu, tikufuna tikuwuzeni kuti 2063 mene maikamba ya kuti mukhala muli kulamula never, koma muzakhala muli ku opposition mpaka na 2063 kuchokera 20 iyoyo 25. Tufati kusimikizireni chifukwa Yehova Mulungu somupangira chibwana, somupangira zidimbiko, somupangira masanje, socheza naye, somachita kumankanda pamutu. Yehova Mulungu amene ndi mwini wa ziko ililo, no, amafuna ulemu, amafuna dongosolo, amafuna ndondomeko, amafuna azisogoleri amene wapasa udindo azisogolera anthu ake mwakuopa Yehova kumwamba. Ndipo koposaposa aziyamemezwa anthu ake onse a Yehova m'masiku amene amapanga masonkhano awo, kuti azikumbukira kupita kokapanga masonkhano pakulemekeza ndi kulambira Yehova Mulungu wa moyo. Asamawatenge anthuwa ndi kumawabunthanisa nzeru zawo kuti ayiwale Yehova Mulungu chifukwa cha kukomedwa ndi kudyera masuko pa mitu pawo, chifukwa cha kukomedwa ndi kudya misonkho ya anthu ake a Mulungu. Malo moauza kuti ndikuwakumbusa kuti akwene azikumbuka Yehova Mulungu, mapetake ndikumango aphinja mitima yawo. Malo moti azikumbuka Yehova Mulungu kumango kuganizira siku lina lililonse za umphawi ndi mavuto amene iwo akwadusisa mwazisogoleri. Yehova Mulungu zimenezo samakondwa naso, koma amafuna kuti niyo pamene mukwasogolera anthu ake muzikhala ndi kuthekera kwasisira kwasisira zinthu zimene niyo mungathe kukwanirisa kuti iwo azimva kufewa moyo. Ndicho lingati kuti azikumbukira, so azikhala ni nthawi ya kukumbukira Yehova Mulungu wawo.
osamangowaphinja kuwasenzesa njelo za mavuto ndi umphawi deire kumangolira amalawi kusowa ndi kulephera kuti angathe ndi kukumbukira komwe siku la kumkumbukira Yehova Mulungu chifukwa cha mavuto ndi umphawi ndi ziphinjo zimene niwa zisogolere m'madusisamo. No, Yehova sakondwa ndi zimenezo, koma amakondwa ndi usogoleri umene ungamakhale ndi kuthekera kwa kufewesa zinthu zina mwa izo zimene iwo angathe kukwanirisa kuti anthu awo azitha kukhala nako kufewa kwa kupeza zinthu za mtengo wake woyenerera, kotero kuti Yehova msogoleri ameneyo amamudalisa. Ndipo ndikufuna kusimikizireni kuti 2025 ngati Peter afa wa Mutharika walumbirisidwa mwa Yehova, ngati Peter afa wa Mutharika mavesi amene amayankhula aja indedi amaopadi indedi Yehova Mulungu na malenga olenga zikweli mene tekeo nkhani ya ku Babyloni. Ndikufuna kusimikizireni kuti 2025 muoneso Yehova Mulungu umo monga mene alisekerere zikweliro la Malawi zinthu zonse zisintha kuyambira kunyengo komanso ngakhale pa market komanso ngakhale m'mabanja komanso ngakhale mzipatala ene chitukuko china chilichonse chisintha. Chimene ndikufuna kusimikizireni pa zina la Yehova ndikuti tu ngati indedi Yehova afa Peter Mutharika amaopadi Yehova, ndikufuna kusimikizireni kuti zikweli alisekerera ndipo nyengo zibwereraso kumbuyo, zibwerera nyengo zomwe zija zakwa Malemu Bingu wa Mutharika zijazi tinkakondwa nazo Malawi, tinkasekerera nazo chimwembwene kuno, tinkadya mamawa masana mpaka mazulo, chakudya kuchita kutaya, titi machita kusamba, mazira tinkangochita kuswera mu chikonda moyo, mazira tray yonse kuswera mu chikonda moyo.